J'ai commencé à écrire des poèmes tardivement, il y a peut-être une petite dizaine d'années. Mais l'attirance pour la poésie date de mon enfance. Enfant, j'ai toujours eu plaisir à écouter, à recopier ou à déclamer des poèmes. Mais à l'époque, on disait plutôt récitation. J'ai d'ailleurs gardé mon cahier de récitation de mes premières années d'école. Durant ma carrière d'institutrice, j'affectionnais tout particulièrement les séquences de création poétique. En 1993, avec les élèves de ma classe, en 1993, oui c'est bien ça, avec les élèves de ma classe, classe de CE1 et CE2, nous avions participé au Printemps de l'écriture, concours organisé par l'Académie de Strasbourg. Et nous avions obtenu, dans la catégorie poésie, le premier prix pour l'Académie, avec le poème « Les arbres à histoire ». Connaissez-vous les arbres à histoire? Un arbre à histoire, c'est un arbre à mille feuilles. Il existe des arbres à histoire courtes. On les reconnaît bien, car ils disparaissent sitôt qu'ils sortent de terre. Et il y a aussi des arbres à histoire longues. On n'en saura jamais la fin. Et il y a aussi des histoires drôles. Des arbres à histoire drôle. On les plante en riant. Et des arbres aux histoires qui n'en finissent pas. On n'en connaîtra jamais la fin. Et les arbres drôles d'histoire? Ceux-là ont un air bizarre, très bizarre. Et les arbres à histoire sans queue ni tête? On les pique la tête en bas et les pieds au soleil. Et les arbres à histoire à dormir debout? Le vent ronfle dans leur feuillage. Les arbres sans histoire? C'est comme un mille-pattes qui aurait une jambe de bois. Bon, ça n'existe pas. Au début de ma retraite, j'avais eu connaissance de l'existence de l'association Les Jardins des Poètes de la Petite Pierre. Et j'avais lu dans la presse qu'une exposition de poèmes écrits se tenait à la mairie de la Petite Pierre. Je m'y étais rendue et je crois que c'est ce jour-là que j'ai rencontré Iris pour la première fois et aussi que j'ai revu une ancienne élève qui est ici, Nicole Veller. Et j'étais repartie avec un recueil d'Iris. Et comme Iris a proposé qu'en deuxième partie cet après-midi, nous disions un poème que nous aimons d'un autre membre de l'association, eh bien je propose de dire d'ores et déjà un poème d'Iris dans le recueil que j'avais emporté cette année-là. La vie, la nature et l'amour. Je reviens. Je reviens avec mes rêves d'enfant, après avoir traversé une route noire, d'un désert immense, illusoire. Je reviens avec mes rêves d'enfant, composer un poème hymne à ma victoire, sur l'ombre, sur le néant, le désespoir. Je reviens avec mes rêves d'enfant, après avoir pu de nouveau boire de cette eau cristalline qui redonne espoir. Je reviens avec mes rêves d'enfant, tendre la main à celui qui veut croire, qu'il avance l'homme avec son histoire, qu'il se brise à jamais le chant du désespoir. Poème écrit par Iris et composé en 2004 dans le cadre du Printemps des Poètes. Par la suite, je suis revenue à la Petite Pierre pour assister à un récital à la salle polyvalente. Il me semble que j'ai acheté alors ma carte de membre à l'issue d'un récital. Tout d'abord, je me contentais de venir écouter les poètes. Et puis un beau jour, j'ai pris la plume et je me suis mise à écrire des poèmes par-ci, par-là, sur des feuilles volantes, plus ou moins bien classées dans un classeur fleuri de préférence.
Puis j'ai commencé à écrire d'une façon, puis j'ai commencé à participer d'une façon plus active aux actions de l'association, en envoyant des poèmes pour le journal, en déclamant à l'occasion, en participant ensuite au florilège de l'association, ainsi qu'au recueil concernant l'insurrection poétique. Enfin, l'idée de rassembler certains de mes poèmes dans un recueil m'est venue après avoir découvert celui de Marie-Jeanne Langrenier, chantant la Capucine. Je ne sais pas si Marie-Jeanne Langrenier est là. Ah oui, c'est grâce à votre recueil, Marie-Jeanne, que j'ai eu l'idée de rassembler les miens dans un recueil. Et néanmoins, il aura servi de mener à quelque chose. Voilà, et c'est donc grâce à l'impulsion aussi et à l'aide efficace d'Iris que mon recueil est né. Mon recueil est constitué d'une sélection de poèmes. Je l'ai intitulé « Cours et vite, il va filer ». J'en donne l'explication à la fin du recueil. Il s'agit en fait d'un vers du poème de Paul Fort, « Le bonheur ». Le bonheur est dans le pré, cours-y vite, cours-y vite. Le bonheur est dans le pré, cours-y vite, il va filer. La campagne, les prés fleuris, les paysages boisés de mon environnement m'ont souvent inspiré. Aussi, l'extrait du poème de Paul Fort s'imposait à moi pour être le titre de ce recueil. Avant d'en déclamer quelques-uns avec Christiane, nous voudrions vous faire part d'une pensée de Léo Ferré. Toute poésie est une clameur. Elle doit être entendue comme la musique. Toute poésie destinée à n'être que lue ou enfermée dans sa typographie n'est pas finie. Elle ne prend son sexe qu'avec la corde vocale, tout comme le violon prend le sien avec l'archet qui le touche. L'un de mes premiers poèmes portait sur le rêve. Je l'avais intitulé « Rêve d'enfant ». Quand j'étais enfant, je savais que les nuages, que le vent fait bouger les nuages quand il y a du vent. Quand j'étais enfant, je croyais qu'un jour j'aurais des ailes et que je volerais, bien sûr, sur l'océan. Quand j'étais enfant, je pensais qu'allant à l'horizon, je toucherais le ciel et le soleil couchant. Quand j'étais enfant, je sentais que la lune me surveillait, me regardait tout en me suivant. Quand j'étais enfant, je ne savais pas, je ne pensais pas que je réaliserais mes rêves d'enfant. Aujourd'hui, je sais que mes rêves d'enfant se sont tous envolés, emportés par le vent. Alors, avec mes ailes, je vais tous les rattraper au soleil couchant. Peu de temps après mon adhésion à l'association, Iris avait proposé que nous écrivions des poèmes sur les insectes. C'est alors que j'ai écrit le poème que j'ai intitulé « L'amour d'une sauterelle pour une hirondelle ». Oui, c'est elle, la plus belle de toutes les sauterelles. Oui, c'est elle, la plus belle de toutes les hirondelles. Et quand la sauterelle vit la belle hirondelle, elle tomba aussitôt très amoureuse d'elle. Comment faire quand on est une sauterelle pour montrer à la belle que son cœur bat pour elle? On peut bien survoler très très haut dans le ciel, sauter, ressauter ou déployer ses ailes. La belle sauterelle lui fixa rendez-vous tout au fond du jardin, près d'un petit caillou. Et quand elle avança près de son amour fou, elle lui annonça « Je meurs d'amour pour vous ». L'hirondelle lui dit « Vous perdez la raison, mais soyez donc plus raisonnable.
À l'automne prochain, j'irai vers l'horizon et ne reviendrai qu'à la nouvelle saison. La pauvre sauterelle sombra dans le chagrin et alla se cacher derrière un brin de thym, près de la ruche en bois, tout auprès de l'essaim, attendant patiemment le bon printemps prochain. Pour le journal numéro 50 de l'association, j'avais écrit un poème de 50 vers, dont la plupart commencent par si. C'est la raison pour laquelle je l'avais intitulé 50 vers pour des si. Si je n'avais pas été une fille, j'aurais été un garçon manqué. Si je n'avais pas été blonde, j'aurais été caméléon sur un bouton d'or. Si je n'avais pas été rapide, j'aurais accompagné les escargots jusqu'au bout du chemin. Si je n'avais pas été patiente, j'aurais déjà fait le tour du monde. Si je n'avais pas été ambidextre, j'aurais été très à gauche. Si je n'avais pas été rêveuse, j'aurais déjà trouvé que la terre fait du tour pour rien. Si je n'avais pas été matinale, j'aurais été allumeuse de réverbères. Si je n'avais pas été lente, j'aurais ouvert un fast-food en plein désert. Si je n'avais pas été contemplative, j'aurais été dévoreuse d'images. Si j'avais été éternelle, j'aurais été sonneuse de cloche jusqu'à la fin des temps. Si je n'avais pas été lunatique, j'aurais été adoratrice du soleil. Si je n'avais pas regardé l'horizon, j'aurais vu que je marchais sur un pétale. Si je n'avais pas été sourde, j'aurais pu dormir sur mes deux oreilles. Si j'avais été pyromane, j'aurais brûlé d'impatience. Si j'avais été rêveuse, j'aurais songé à la nuit d'été. Si j'avais été kleptomane, j'aurais volé à ton secours. Si j'avais été un arbre, j'aurais fait le poirier. Si j'avais poursuivi l'espoir, j'aurais apprivoisé la nuit. Si j'avais pris le temps, je ne l'aurais pas perdu. Si le temps m'avait manqué, je l'aurais rattrapé. Et si j'avais su, j'aurais recommencé mes vers avec des si. Ainsi, si la terre n'était pas ronde, comment pourrait-elle tourner? Et si je n'avais pas été polie, j'aurais continué mon poème sans fin, mon poème sans rime. D'ailleurs, à quoi ça rime? J'ai utilisé une banderole pour déclamer ce poème. La banderole m'a servi d'aide-mémoire. J'y ai écrit certains mots-clés qui m'ont servi de repère. Je peux la laisser par terre. Merci. Oui, elle me sert de mémoire. Il y a des mots-clés qui sont inscrits, qui me servent de repère. Et un jour que j'ai utilisé une banderole, à l'occasion d'une autre déclamation, Christiane m'avait fait remarquer que la banderole avait quelque chose d'intéressant, qu'elle pourrait être utilisée à d'autres occasions et qu'elle pourrait être ma signature. C'est d'ailleurs la raison pour laquelle j'ai dessiné une banderole sur la première page de couverture de mon recueil, sur laquelle j'ai écrit le titre du recueil « Coursivi qui va filer ». Le temps qui passe, le temps que l'on aimerait arrêter parfois, est souvent évoqué
dans mes poèmes. Comme dans le poème « Un automne tant attendu ». On a tant écrit sur l'automne qu'il est inutile d'en rajouter. On a tant dit sur l'été finissant qu'il est inopportun de parodier. Et pourtant cet automne-là n'arrivait pas à arriver. Et pourtant cet été-là n'en finissait pas de s'en aller. Les arbres en fleurs ressemblaient à des bouquets de coquelicots. Les saules pleureurs verdissaient à tout vent tout au long du ruisseau. Les oiseaux migrateurs tardaient à s'envoler et les quelques chasseurs se mirent à rêvasser. Les pucerons dansaient avec les coccinelles, les moucherons invitaient les hirondelles, les étoiles brillèrent alors jour et nuit. Les lucioles ravies furent de la partie. Le jour était sans fin et la nuit était claire. Dans le ciel lumineux brillaient de beaux éclairs. La brume du matin voilait peu l'horizon. Les cloches de lointain tintaient à l'unisson. Les enfants attendaient leur cartable à la main que le maître d'école leur permette d'entrer. Mais le signal donné par le coq du voisin tardait cet automne-là à claironner. Tout s'était arrêté au beau milieu du pré. Le peintre y avait installé son chevalet. Pinceau en main, il allait immortaliser pervenches et muguets, colchiques et bleuets. Mais la scène immortelle était dans la nature. Inutile alors de la peindre, ça c'est sûr. Avait-on inventé la machine à arrêter le temps? Le temps de s'arrêter, d'aimer et de rêver. Le temps de rire, de dire et de sourire. Le temps d'avoir le temps. Et pourtant, l'on aimerait arrêter le temps, mais l'on aimerait peut-être aussi remonter le temps, ne serait-ce que pour vivre certains moments inoubliables. Comment faire pour remonter le temps, si ce n'est d'inventer la machine à remonter le temps? Et où est-elle la machine à remonter le temps? Avec elle, l'avenir serait fait de rêves d'antan, de souvenirs présents, et la vie comme avant, l'espace d'un instant. La nuit avant le jour ou le jour avant la nuit? Qu'importe, qu'importe, courons vers le soleil levant et tournons le dos au couchant, et la terre renaîtra et tu t'en souviendras. Les petits cailloux blancs sur des photos vieillies, les sourires figés, tu retrouveras la mémoire du passé. Les petits cailloux blancs sur le chemin remonteront cette histoire sans fin. Souviens-toi, souviens-t'en, c'était hier ou peut-être dans un instant. C'était autant des heures perdues, des minutes volées, des réveils retardés. Ah, si nous avions su. Ah, si nous avions su. Ah, la machine à remonter le temps. Elle me serait bien utile de temps en temps. Elle effacerait mes rides et me rendrait mon cœur d'enfant. Souviens-toi, souviens-t'en, c'était avant, bien avant. Pour le recueil concernant l'insurrection poétique de l'association, j'ai eu l'occasion d'écrire 2 poèmes sur la liberté. Liberté! Une main tendue comme un espoir, à travers les barreaux, un regard tourné vers l'horizon qui fuit, une odeur qui s'évanouit dans la nuit, un cri qui monte et qui se meurt, des larmes qui inondent, des regrets qui n'existent plus, des désirs qui se souviennent, des rêves que l'on croit, une vie que l'on se fait,
un arbre qui grimpe, des bras tendus au ciel, et puis, l'attente montante, qui se dissipe dans la brume, qui se meurt d'espoir, qui se souvient de liberté. Je suis libre, puisque tu existes. Je suis libre, et tu es là, différent. Je suis libre de te le dire, de le crier, de le chanter, de le penser. Je suis libre d'accompagner les escargots tout autour du jardin et d'aller jusqu'au bout du chemin. Je suis libre de l'écrire et de rebrousser chemin avant demain matin. Vois, regarde, souris, ris, et tu me comprendras. Le temps passe et repasse. Je reviendrai et tu reviendras. Nous longerons le chemin, nous suivrons les cailloux blancs. Nous ne serons pas certains d'arriver là-bas à temps. Je suis libre de te le dire, de le crier, de le chanter. Et tu es libre de l'entendre, de le répéter ou de l'oublier. Le titre provisoire de ce poème est « Liberté » et « Tralala ». Le dernier poème que nous allons essayer de déclamer s'intitule « Par-delà le chemin ». Je l'ai écrit l'été dernier. Alors que la canicule nous abattait tous, j'avais pris l'habitude d'aller me rafraîchir dans le ruisseau qui coule en contrebas de chez moi. Je n'avais que ma rue à traverser, rue qui ne s'appelle d'ailleurs pas rue, mais chemin de l'étang. Là, assise sur une pierre plate, les pieds dans l'eau rafraîchissante du ruisseau, je me déclamais des poèmes pour mon unique plaisir. J'en oubliais même parfois de refermer ma porte. Par-delà le chemin. Il est un bel endroit à nul autre pareil. Un endroit où mes yeux et mon cœur s'émerveillent. Au détour du chemin, là par un beau matin, le désir d'y aller te prendra, c'est certain. Par-delà le chemin, serpente un ruisseau, l'attirante fraîcheur, la mélodie de l'eau. Par les herbes cachées pour mieux s'y évader, appelle chaque soir à y aller rêver. Charmé et grisé par la nature vibrante, ému par le reflet de l'onde scintillante, des couplets oubliés chanteront dans ta tête, et tu te sentiras une âme de poète. Le temps s'arrêtera, l'espace d'un instant, un instant échappé accordé aux amants, le temps doux, savoureux, sans limite et sans heure, mêlé de volupté, de beauté, de bonheur. Et si là tu oublies que ta porte est ouverte, comme une œuvre exposée aux poètes offertes, poursuis ton rêve inouï sans calcul et sans fin, pour te laisser bercer par ce plaisir divin.
Il est un bel endroit. Par-delà le chemin, Par les herbes cachées, là, par un beau matin, le temps s'arrêtera. et si là tu oublies, Que ta porte est ouverte. poursuis ton rêve inouï. Merci pour votre écoute. Et merci d'être venu et d'avoir écouté aussi attentivement. Je voulais dire juste un petit mot avant de prendre de peau. Je voulais surtout féliciter Christiane et Huguette d'avoir fait un si joli spectacle avec ce si joli recueil. Donc, voilà. Moi, je ne peux pas m'empêcher de vous dire l'émotion forte que j'ai ressentie. J'en ai les larmes aux yeux. Elle m'a procuré une intensité d'émotion. J'en étais... je suis plus moi-même. Je sais plus qui je suis. C'était magnifique. Merci Huguette et Christiane. Merci aussi. C'était génial. Mais bon, on voulait pas faire pleurer, on voulait faire.